Nii, siin on järjekordne video järjekordsest raadiost, mis me saime. Selle nimi on Sharp QTCD180 kaasast kantav stereosüsteem. Mm-hmm. Ja suuruse järgi arvestades sellega küll eriti kuugi lina peale ei läheks mõrlama, et näite vaadu kui kõva mees ma olen. Aga vähem sellest. Nii. Mm. Olemas on siis CD, FMAM ja tape. Selle tape koha peal olles on ta standby kogu aeg. Siis on veel X-Pass, mis peaks töötama, aga aru ei ole küll saada eriti. Antenn on puudu. Antenn on ära murtud üldse. Selle, seda ei pea tegelikult välja vahetama, sest töötab ka ilma antennita. Tüüner töötab vähemalt korralikult, ei ole mingit probleeme. Edasi probleemide juurde, mis sellega kaasa tulid. Ühe ma juba mainisin ära. Nii, järgmiseks oli see, et CD lugeja ei tööta. Teeb mingit klõpsuvat häält siin kõvasti ja CD ausalt öeldes üldse ringi ei käi. See tuleb kindlasti lahti võtta ja ära puhastada, sest on liiva täis. Muidu, jah. Igatahes, noh, kaane lahti võtmine on suhteliselt kergem. Nii, ekraan, mis on nii suur, et mahub mu näpu all ära, on ka katki. Varvatavasti mõni juhe lahti. Ja peale selle ka kassetimängija ei tööta. Täpselt samamoodi nagu kõikidel eelmistel. Ainult, et selle erinevusega, et sellel vähemalt mootor töötab, lihtsalt linti ei keri edasi. See siin. See võil peaks kerima linti edasi, aga ei keri, sest juhe on katki. Üks üllatus, mis me saime siin sees, oli mingi puujupp kasseti asemel. Mida iganes seda tähendama ei pidanud. Omanik igatahes vähemalt väitis, et see töötab korralikult. Noh, ja seda ma ei uskunud juba siis. Aga, noh, jah. Raadio vähemalt töötab. Nii nagu seda taga ütelid. Igatahes see ongi kõik selle Sharp QT sidekriips CD180 kaasas kantava maki kohta. Järgne video peagi.